Sudah terlewatkan. Selanjutnya, rintangan ketiga. Ya, rintangan ketiga sudah dilalui. Nah, nangka lagi. Mau lagi nangka. Foto, foto kok. Mau lagi nangka. Di kode itu, mau lagi nangka. Nah. Udah kau panggil? Ah, nendra. Ah, kenapa turun? Dangkal ji.